Информаци ушкӑнӗсем шӑпах ӗнер ӗҫлерӗҫ. Шел пулин те, ҫӗнӗ вирус республикӑра сарӑлсах пырать. Иртнӗ талӑкра инфекци ернӗ тепӗр 87 ҫын тупса палӑртнӑ. Малтанхи пекех чирлисен шучӗ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле, Етӗрне хулисенче, Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Шупашкар районӗсенче пысӑк. Муркаш тӑрӑхӗнче те лару-тӑру лӑпкӑ мар. Унта гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров ертсе пыракан ушкӑн пулчӗ. Республикӑна ҫак усал чир килсе ҫакланнӑранпах муркашсем хӗрлӗ зонӑра шутланаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне унта вирус 112 ҫын сывлӑхне хавшатнӑ. Кун пирки вырӑнти администрацире иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Залра район ертӳҫисем, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем кулленех тӗрӗслеве тухакан ушкӑнсем. Вӗсем ку эрнере халӑха епле асӑрхаса тӑрассине тишкерчӗҫ. Ҫимӗк уявӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркине май пур таран ҫирӗплетме хистет. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев йӑлана кӗнӗ йӗркепе пысӑк йышпа пуҫтарӑнассинчен кӑҫаллӑха сыхланма хушрӗ. Тӗрӗссипе Муркаш тӑрӑхӗнче кану кунӗсенче кӑна мар, кулленех йӗркене епле пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Пирӗн паянхи куна тӑхӑр группа ӗҫлет, мобильнӑй группӑсем. Вӗсем кашни магазинах кӗрсе тӗрӗслеме тӑрӑшаҫҫӗ. Магазинсене кӑна мар, предприятисене те тӗрӗслесе нарушенисем пулсассӑн актсем, протоколсем ҫырса эпир правоохранительнӑй органсемпе пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. Пирӗн предпринимательсем нарушенисем тума тӑрӑшмаҫҫӗ, хӑйсене сыхлама тӑрӑшаҫҫӗ, покупательсене те сывлӑхӗсене сыхламашкӑн маскӑсемпе йышӑнаҫҫӗ. Лавккасенче е халӑх кунӗпех татӑлман ытти вырӑнта ӗҫлекенсем явап тыттарасран шикленнипе мар, чи малтанах хӑйсен тата килекенсен сывлӑхӗ пирки шутланипе йӗркене пӑхӑнатпӑр теҫҫӗ. Пирӗн покупательсем хӑйсен сывлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ, маскӑсемпе кӗреҫҫӗ, аллисене дезинфекцирующий средствӑсемпе яланах обрабатывать тӑваҫҫӗ. Эпир хамӑр та проверкӑсем пулмасассӑн та эпир хамӑр та кашни ик сехетрех магазинсене обрабатывать туса тӑратпӑр. Районта вирус сарӑлассине май пур таран чакарас тесе Роспотребнадзор хушӑвне пӑхӑннисӗр пуҫне ытти мерӑсем те йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ирӗк панӑ пулин те районти илем салонӗсемпе парикмахерскисене уҫман. Халӗ Муркаш тӑрӑхӗнче апат-ҫимӗҫ, йывӑҫ-тӗм тата ҫӗр ӗҫӗ валли япаласем сутмалли лавккасемпе аптекӑсем кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Районта ку эрнере масар ҫине кайма чарнӑ, апла пулин те канмалли кунсенче ҫакӑншӑн яваплисем сыхӑ тӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анна Давыдова, Михаил Солин.